Confiné déjà. Patrick Mbouya, il faut Zala. Prince Ngélez aussi, premier béton, il faut Zala. Obina Nissous, il y a les bitika. Bon, au moins, en fait, on a changé d'accent par rapport, tu sais, il y a de mauvaises personnes dans la vie. Au moins, ils ont vu ceux qui m'ont bali Azayayo. Aminata, tu me regardes pourquoi? Et papa accent, Anna. Non, en fait, ma chérie, tu sais, là, moi, je vis pas en Europe, mais je fais des trucs comme si je vis en Europe, là. Moi, j'ai des amis en Europe, je cause avec, comme papa Darling Noël Mwanda, Yé Azakanase. Aminata, regarde-moi en face, ma chérie. Il y a des mecs au Bazolinga Bassi Mikolo. Non, Aminata, nous vivons ici. Il faut faire des choses comme Michael Jackson avant de mourir. Tu sais quoi? Il y a des mecs. Oh, non, Michael Jackson a salaki makambo omokili etikali kontima. Il faut avoir des pressions. Ce qui bat tout le monde, ouf, regarde. C'est un truc de ouf, je te jure, Aminata. Vivre en Kinshasa, c'est pire cauchemar. Aminata, mon bali a koki koleka awa amoni biso, asepeli na biso. Toza business. Nous, comme nous sommes ici, Toza ba fille à business. Business au Tekani. Moi, je ne marchandise ici à moi. Oui, je te jure. Moi, je suis comme un déclarant. Je vais dédouaner comme je suis ici. J'ai mes bilis, j'ai mes chez-soirs, j'ai tout. Aminata, tu vas pas comprendre. Non, tu connais, moi en France, je vis avec de qui basket là. Ils portent toujours des baskets de marque. Adidas. Aminata. Non, en fait, ici, ici. Oui, 70 rimes Marcardé. Château Rouge. Je te jure, Aminata. Tu sais quoi? Maman. Salut. Infraction. Salut, infraction. Chef de l'État, Papa, en fait, c'est quoi avec toi? Tu cherches. Tais-toi. Toi. Mon accident. Infraction. De quoi? On a fait quoi? Ah voilà. C'est commis des infractions. Ah bon, en fait, moi je n'arrive pas à comprendre. Ah voilà. Vous cherchez quoi aujourd'hui? C'est commis 3 infractions. Vieux, je chalaté. Oui, Ah, maman. Au quoi Chabicho? Est-ce que tu as eu un examen là? Mais au juste, je n'arrive pas à comprendre. Ah, Mimi, mais je vis ici. Moi, je vis ici. En fait, papa, mais bon, la titernité ici à Kinshasa, il fait chaud. Infraction. Mais c'est quoi? Allez, Tiens-claca. Papa, il faut Tiens-claca.
Mais non, papa, ici à Kinshasa, vous vivez toujours comme ça. Dans un pays, ici, ça fait chaud. En Europe, c'est pas comme ça. Infraction. Attends la carte d'électeur, attends la passeport. T'es Europe avec un de l'année. Tu vas me dire ça, comment ils sont pour Nayout? Oui, mais tu vas pas dire que les gens pour Nayout. Et t'as pour na salinini, Aminata, tu veux m'accuser? Maman, on lui met sur Kraka. Papa. Pesanga saki na ngabo kanga yem to ba français ba logo lokuta. Bon pesanga saki. Oh. C'est ça que Miibi, basoda mulongo, miibi. Amne to mama be. Te vérité non to mama be. Na c'est pas une auto. Bon na belo yaki. Nga na fait perdre ma yaki na ngwa minata. Obeta ni anga peke. You explique ngana truc de ouf les années. Les années on team d'abord. C'est mon wesh. C'est mon wesh Aminata. Ale baye kele lelo na mona validi kabe asege bien Stéphanie Bakambia sege bien no kelo kolo aye baye kele lelo na mona validi kabe damala papa nini boye binga tena kaba blo na bona lo mete na umeka kama yo le kanoka boye mba mo posa ngalo yo meka te pan yo nan mais d'accord mais bon conseil au lieu au bord à Mésopotamie hein au pena au appeler Pharaon appeler Moïse d'Égypte avant papa ben la Moïse bon ngo bon à Mésopotamie et où tu vas? Oh même qu'on nous autres Nous connaissons. la pyramide on va partir en Égypte tu vois La pyramide. Kraka. allez Ozam kangami. na compagnie Comment je suis bosser là ici? Ah, c'est là que c'est na kama ta formation de busu. Non, bête en chercher de busu. Il y a des messages nani. Aucune information. Vas-y voilà. Il y a des messages. Non, regarde na de mango, yo ça ka wa. Mais nous mango ba yibi yo. Yo da promotion. Pas ça promotion c'est. Ah? Tant que nous on c'est ba mimi na kamine. Na yo na kamine ba mimi. Ni sibiti. Suda wa ka na simambutu. O ba yo la ni. Yo ka si. On a un camp d'Égypte, tu vas gagner un balle. 3 fois, au début. Tu aurais bureau. On a même un bureau. Yo, quoi ça? Tala. Yo, tu as un bureau. Yo, pas un bureau. Et on ira bien la couche au ménager. Bonjour. Bonjour. Même des autres. Ngam na zote kaya ngam na oni pesa kuleni.
Nani siko mtakanisa mesho yoto ye. Oh mwekale. Oya mwekale. Liko ngam ya mkeza na dusu. Nika ngam nini zote pate. Siko bilongo ezali yeyo. Oh, c'est texte. Eka ngam nateka ga. Eka ka au mona ngate. Nani leka kao? Ayo ba mona. Ye no mun ko mtuni sate. Nuko kizengi makambo wewe mnazo comprendre te. Yone mnazo mnazo lo ba bien. Ya zo bani. Yesu. Infraction. Yo jour bana shoda bongo. Osabina mona sida. Ma. Bade basu. Allez. Infraction. Infraction. Biya bata mama ti biya bata mama. Marie Jeanne. Biya bata mama bindo wana. Mama yote infraction makambo zo sala. Infraction yekamba muka kikanga. Mama yaka. Yako shola na mkonji yaka. Nini wangu? Mama yao shola na mkonji. Mama. Obe o challenge infraction. Biloko uteko utikira kizengi. Mana na ngai Mwana na umesha kizengi. Eja infraction. Yo benga ye kizengi. Obi te bizengi boye baza ba toileta. Kangi bino na fonction. Ngape ya kamino na fonction. Kwani yo cha mtamalamu. Yama yo zote mwana kizengi. Na kangi ota mwana popo. Pisa nano na zana nkanda tata. Pisa nano tata na zana. Badakala ojobi mche longa ba bizengi. Shala foro longulangu. Na lobando ava. O mo chiko ngobo makop. Mokonji boka boy pa fe ndenge ni pona ni tata na yo. Mama. Tukena bilo. Na za eveve pardon. Boyo nani? Na za eveve. Na jua kate. Be mo mbongo mokoyo. Prince Ngerezo sipame beto apisinga ipona banda mobongo tana maono ya melaka nkisi mikonyoso bosunga ngai ngonga mako na pisa bino mwandamba ambongo na be mama Prince Ngerezo tanga tindele mbongo alobisoko zoteka Komona kaneti ba Patrick Mbuya Kolo Kongo Amerika Tanga oshesa mchana cha bizengi. Te soka Patrick Mbuya. Mama na beto longo kwa bombo ndi. Ngalo betangai? Tukena bilo. Mwana sabino shomo. Mwana fona sabino shomo. Usasipa sudana botika nano boy. Mama mwana fona saba ngoshomo. Ko ngabia mbate. Yo. Tenga ifuna tika muteka ngosaka kaka awa. Bomu nsikona simbo. Mwana osabino shomo. Yo tika nano. Shomo yo shale shomo netini. Shomo net no kata bilamba. O kati bilamba pre. Muteka kisengi. Jela. Mama. Mwana no alubao shala shomo. Mama, yaka kula shaki mungala na pa junga kuna kanga bandumba. Mwana sida. Tukena bilo. Alubao shala shomo alongole bilamba tigel mutakala asali kaka. Shala kaka omona premier soda simbi kaka sipi abambia ngolo kwa ya mkombo tu. Tukena bilo. Tukena bilo. Baje mshabia ko kenan. Baje mshabia ko kenan na yawa. Baje mshabia ko kenan na ika. Yo. Mama. Asofia mwibi. Mama. Asofia mshuta mwibi. Mwana Sio kwa nyetongo. Sio kushe kwa nyetongo. Lia yaka. Apanga ate sumbili kemba. Omweke kishenga au kashona makambo ibere. Biloko kanga na pekisha yango ya ofinga. Mesika asofia ngofandi wana zoli belo kutia. Na chaki loko ojo okomo baishenga na msala. Jama moklaka. Tiklaka na lubi. Mama toke. Mami tiklaka. Toke. Mama ngao kete. Bon, landa bilo no na bio. Landa peki. Oyoke na mai mawata melote bango bayeka mama bako. Na bango nanga ya pasi. Na jonyo kwa na kende na mono l'hôpital mabe na koma kosengaka na temisi mwa mombongo. Mpe bato yo sora bojibi loko na ngai. Likambote. Ngase belo. Na tumbo. Na tumbo pe bango. Ndio sababu kuyoka mpasi te. Ngazote kana video ya pati bango. Sikangeli na lobi na yone. Yo tika to banda ti basa driba dru ngai na zana mbonga ko kende pe bilote na sani. Yo ojo bota kandi.
Mpenzi. Mokonzi. Mfumu. Yo. Oita fumu eza cigarette. Iki prison me mettre betu basaka fufuke kwa. Yo, oninga kana Peking siko. Oninga bimaba, okota na Peking. Nyama mbeshiri mboka che. Yaba tunemekanga papa. Oninga lozana infraction, luzo ya kaka na kisasa lozo binga te. Boy, to so la boy. Luba. Toi la 50 000 là. Eja mke. Ah, papa, ewa beto Bete bata bwana, bete mekatu kwa tikyo. Mwana kasa mfumu ya mensa. Be mekatu kwa wapi? Tikyo. Yame bula pe ndinga kikyo nge moji. Oninga tikyo wani zali Muke mpangi ya Laurent Batumona kandi kam. Muke mpangi ya Laurent Bangi ya Laurent Batumona. Mwe mpangi ya Laurent Batumona kandi kam. Kandi kama? Laurent Batumona ya. Laurent Batumona? Oya député. Ouais, député makala na. Oya zali na makala. Infraction. Owudi mbuka, ozota makumba Laurent Batumona. Infraction. Toke. Ozaka ne Peking. Toke. Wana zali. Mfumu. Oyibi kuzana nga aza na kutu Na. Calvin Chasunga papa na Blessing. Oyibi kasharu tu sheri on tu photo kitama tonge. Kwani? Kuna oyibi na matonge rubi na leki ya yama kubabenga president Ige Mulumbi. President Ige Mulumbi mobali ya Olga Chuma. Aja president ya ba Kongore nyonso na Israel. Nde kwa metre na sika pe. Azali kuzana nga. Israel eza kumbu mama mtepesa ngo yibi. Eje ya mpeyi. Oyiba ate. Israel wana zaka kuzana nga. Bia. Ya majoshi. Kwani ni otiaka tembiso na yipso. Yo to banda ka tufana lupanyo yipsanga te. Bumbi yako. Poma kamnyesi zaka makambo yipsa mutute na yibe tata domina yo. Tutambula kana yibi yo ndero zaka. Ige Chuma Ige Mulumbi ndikuna yo. Azali kuzana nga. Mobali ya Olga Chuma. Olga Chuma. Mbote na benu. Ye karmu kontia pour kuma kam kontia mbo. Bia ku kantin kando kam kum karim dianga. Beto songa be peso botiki biso kuna chaleur ya nilo betike ku kafe. Boke ngo bimisa biso kuna. Beto songa benu. Bia biminde. Okage kashete pwa nini fumule zake pana yo kani kashete. Meso na kanga untende fumule yango yo. Fumule yango. Kashoka ya kukanga boke ne bo bimisa biso mulunga tozo kokate. So lubi nini? Lubuki. Enya tuna mo. Lubuki kasho. Infraction. Lubuki suzo kasho. Ya compagnie lenga sports. Mingi orba. Kirma kumchema oru. Tinka kuma karma de kuma ngi kuma kuna makamundi ya. Kana yo me kuma ka 12h. Bam. Eke betu me basika fe. Bo compagnie lenga sport. Oye fuba kende kasho bumbasi. Nde kuma kurma kam tiam kurma kam. Oyo zolo bakutu tozo comprendre ngo te. Ye lobi muninga na ngai. Njer kurma kam duke kumukurimi ya matimi kini kupa ndika pundi ya kikondi. Biso mutu to boma Yesu so iboye bakate. Namba. Mweso nge? Ah. Siko lufungu ni kasho. Obe lubuki kasho. Mwetu bana benu bokende kuna bofungola kasho bobimisa biso. Sira. Bobimisa biso. Bofanda. Nge kelma kima kuma. Bofanda. 12h kokate po bo comprendre les sport. Esi lubimi bozole baba bimisa. Lubimi deja. Betu 10h30. Banda nani. Kana 12h melunga ah. Ozole nda bazubo. Babimi deja okeno bimisa bonso. Tutangana na kasho. Sheba kuna bazate wonde to zonga butu beta bambata. Mesho babuki kasho. Bali mwana poe. Na mbugo bakende na mbuga msuzu lubumbasi. Tu babuki kasho. Basa bato ofana su na mbugo. Tome maboi kanyama ikasheshe. Kasho wana tuyuka na katepo bakabona mabina mama. Basa ka binamina mama basa ka kuzina. Bomba ke bolu. Bakana bolu. Bolu. Bakana bolu. Shava toke tuta. Tojo ya. Ngabu kutu. Mfumu ya bandundu film movimba ngabu. Mumutu fuaka na ngabu mai. Yo mana? Ngabu. Okushi. Oja sache. Okushi. So bon oja sache. Asikia nyamona. Oja la prison. Oja baksa ben infraction. Oyo faka ne peke. Kelma kama kuma tuma tia. Asa bambong boron boron. Ya kirimu kuma kama kuna tia. Kasho ebukante. Basaki nakati. Basaki nakati. Betu kende. Oh bimisa biso papa. Ndeke
Bobi misabiso wa mulunge. Oh. Inja mobuna. Bonchi mkwa kima. Boke ka tolimbisi na boke. Beta kwenda fe. Kekurumata kuna kina mwana mtujani. Tokobima te il faut bokende kuna boza bato ba koyebisa bino boye na bango. Ah, ngirima. Bakasibi. Loza de ngesa bisoni. C'est la thérapie. Je l'attrape anki. Le bini kone, tu ya fungu la baba. Tu fungu du monde. Ndekazi mu ya mpima kima kuruma kuma kima kurupiti punganda makwa mtuti ntumba. Soki batu oyo ba koyebisa bino te ke bobi misabiso. Soki ba komia wa te tokobima te. Betu foto kana kati. Betu tala ajina beske betala ke betu mekatoka na boala betu na nzala nilon. Me bebe kanga betu ana kati. Ebi mo pena bo mo le teko eza kashote. Kashote ana ba faire na banchu. Quel baba? Kidi bo wadi makima baki akbati. Alobi yo muto kokufa mutadi boso so kuze. Kidi ba cheka makoma kana kidi. Quel ba ko kwa me makima kuruma kana. Kana me soka bomi bino na bana na bino bakolanda. Papa. Esa la calle. Butuka kuna. Tunibaka kashi tukuma ba force tuate. Kimse bango. Longwa kuna. Nakanga muna famishe bubonga bocha kweti na fami. Nangi. Koro. Kurubwa wacha kuma shira. Mami. Ametu bangete muto atibani. Keke ba makine ya cha mkwari. Kyabala. Cha bujamba. Kile bocha makaya. Okokufa kopola na simu. Kyabala. 12 heures kaka soki. Kele kimama kwa kima kurubwa cha. Oh. Kiriba. Bonjour Kadina bokangela bishope. Kiriba kula. Bino mobota no tokomi Ernie. Ernie siko. Kiriba kuma. Kiriba. Naka ibsa. Kuriba. Kana tini nabuya kite. Nabuya te. Nabuya kata to ya na kopo yo. Ojo kishanga pani. Nazo kisho. Betu me kuma. Kinga bekinga mutsutu yo bako. Kiriba kwa ya. 11h58. Yo me bikala 2 minutes be comprendre. Muke pani. Ngaku bibe mbaba nakenda una pati tukoneke yanga mo. Mbanya nani? Muke pani. Mbanya munga meka ngamo. Meka kwa kikyo mwe souffrir buna sana kusala bakoni. Ba fufu. Me kusa sa muteka yo be meka ngamo. Yakikyo. Lola mu. Kangila mu. Pole na nga Yesu abombela kanga seke. Bonga basoda abi basoda ndenge. Abi akimi. Yo okota kashi. Ozeme manena bilo. Yo okota. Tala. Yo pinga ozoke na bilo. Yo pazoke na bilo. Ya mninga bilala kucho omena she. Coupe, merci. Baka muka ngasigo. Bui no yemo kwa mbele yo sante basi. Mninga bilala kucho. Nasi bebe bango. Ndio sababu kuyoka mpasi te. Sikangeli na lobi na yone. Yo tika to bonda ti basa dri ba dru angali na zana mbonga ko kende pe biyote na sani. Yo ojo bota kandi. Kamuni. Kana yo me kuma ka 12h. Bam. Et que betu me basika 20 pour comprendre lenga sport. Oye, faut pas qu'il y ait une cassette pour Massi. Ah ouais. Action. Tu vas bouger cacho. Bah ça va t'enfant sur n'importe quoi. Tome mama. Kanyama ikasheshi. Cacho si wana tu yuka na katepo. Ba kabona mabina mama. Ana kukuza. Bobeza okende tolega. Ino. Bobima. Abo. Makuluma kimaki. Inja mobuna. Bonchi mkwa kima. Boke ka tolimbisi na boke. Beta kwenda fe. Kekurumata kuna kina mwana mtujani.
tokobima te il faut bokende kuna bozwa bato baya koyebisa bino boye na bango Ah ngilima bakasi loza de loza bisoni c'est d'attraper donc tu bino kuna j'ai d'attraper tokobima te soki bato wana bayete ozala besere betu fotoka na kati alongwa kuna nakanga mona famille bobonga bocha beti na bokanga biso pourquoi bokanga biso tolela abombelaka nga sekele te ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole yaya oye yesu pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai ozana nuna molili yango ozomona ye bongo zela tongo etana ndoko yeba soki leya topera shele bayebaka bango na mpole pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole olobi mobali onde baguna ngai aza boga boshe mulai ozana nuna molili yango ozomona ye bongo belela mpole ya mwasi ndoko yeba soki si sheme topebo wazi